Right, aphumile ke ama-results we-nominees phaya kumaskandi okanye best maskandi kwi-Metro FM. Ukhona ke uMafikizolo uthi uzonyenga uncengwa ngunyoko, umzukulu uthi ke yena kubu-ghost bami nguSminofu uthi ke yena sajola kamnandi, uKhuzani Mpungose uthi manikinikana. Abe khona ke nomculi ke phaya uSiya Ntuli sithi amaphiko. Uyakhumbula ke kuyasubmithwa ukuze ke ungenele into ehlangene nama-awards. So I am not expecting any comment ezobuza ke ukuthi why ubani engekho, especially ke kubantu abayilandela kakhulu ke i-channel yeNtsiphazo Online, because not so long ago we made ivideo sicacisa ngema-award aphi akwama-SADMA ukuthi ke ama-SADMA I think last year ngoNovember or December akhuphe ipost phaya kuFacebook beveza ukuthi abantu okanye abaculi mabathini ke mabasubmit. So izinto ezihlangene nama-awards kuyasubmithwa, awuvele nje uzibone sewukhona, uyasubmita and kumnandi ukuthi ke lixanduva lakho ke as umculi, it's your responsibility plus ne-manager yakho ukuthi ke niyajoyina or anijoyini. And kubalulekile mani ukuthi ke mawutheke abantu kanye kwakhona isangqo sabantu kanye abalandeli besithi why ungekho, ngase nawe ke ungaske usichazele phaya emaphejini wakho, ungathuli nje abantu bethuke nabantu abahamba phambili okanye abahlela leyo event okanye ke leyo platform. So njengoba ke sibabona abaculi bethu phaya uKhuzani, uMafikizolo, umzukulu naye ke uSminof, kuthiwa kuyavotwa ke phaya, uvota phaya kwinombolo ke ethi *120*45787 uthi hash nge-R150 yakho. Okanye ke ungene phaya website yabo phaya ethi www.metroFMmusicawards.co.za. bathi ke terms and condition, miselo nemiqathango. Dangu, iNtsiphazo Media.